de l'air, il est élève en 1990 de l'école de l'air et c'est seulement 10 ans plus tard qu'il a rejoint l'EPNER, l'école des pilotes d'essai. En tant que militaire, il a fait de la recherche et du sauvetage, un petit peu ce qu'il fait en translatant sur la piste. Il surveillait les eaux et récupérait des rescapés. C'est donc en 2008 qu'il a rejoint Airbus. Il totalise aujourd'hui 8 000 heures de vol. Il a surtout participé au développement de plein d'hélicoptères, dont le Cabri, l'Écureuil, le H-130T2 et surtout le H-160. Il a à cœur de montrer les capacités de cet hélicoptère qui peut faire une marche arrière, même en mouvement. Il a effectué les premiers vols de l'hélicoptère dès l'année 2016-2017. Il effectuait des vols de contrôle dans le sud de la France, puisqu'Airbus Hélicoptère est situé à Marignane, sur l'aéroport de Marseille-Provence.